GISDA ydy mudiad sy'n cefnogi pobl ifanc bregus yng Ngwynedd drwy gyfrwng y Cymraeg i fyw yn annibynnol. Mae'r bobl ifanc 'dyn ni'n cefnogi yma yn GISDA efo problemau dwys a chymhleth. Maen nhw wedi cael eu gadael i lawr dro ar ôl tro yn eu bywydau gan eu teuluoedd, gan gymdeithas, gan yr awdurdodau. A da ni yn rhoi cefnogaeth iddyn nhw datblygu sgiliau byw yn annibynnol ac i magu hyder i fyw bywydau diogel a hapus. Mae cael y support yn Gymraeg yn mor pwysig, dyma di iaith dwi'n siarad, dyma di iaith dwi eisiau siarad a mae'n just neis cael gwybod bod tyd, os gynna i problem dwi'n gallu siarad amdano fo yn Gymraeg. Da ni'n cefnogi pobl ifanc efo'r iaith Gymraeg drwy ein staff sydd yn, i gyd yn ddwyieithog um, yn ein lleoliadau gwaith yn yr hosteli um, so bod nhw'n gallu cyfathrebu efo ni. Da ni hefyd yn neud drwy'r gweithgareddau a prosiectau gwahanol sydd gennym ni. Um, felly i'r bobl ifanc, dwi'n meddwl bod, bod ni'n gallu cynnig popeth maen nhw angen drwy'r iaith Gymraeg yn rhywbeth sydd yn special iawn iddyn nhw achos um, dim lot o lefydd sy'n gallu neud yna. Dwi'n meddwl bod Gisda'n unigryw iawn yn yr ffyrdd maen nhw'n cefnogi bobl ifanc efo'r gwasanaethau gwahanol sydd gennym nhw. Heb y iaith, dio'm, does na'm really dim byd yn deud dan ni'n Cymraeg fysa pobl yn gallu galw ni Saesneg neu beth. So i fi mae just sort of yn helpu fi teimlo fel dwi actually bodoli yn y gwlad ma, dwi yn rhan o'r gwlad ma.